Nyob zoo na yom, nyob zoo na kuv cov phooj ywg yom. Hnub no kuv npaj tau siab kuv yuav los mus tham ib qho lus rau peb mloog yom. Kuv yuav los ua zaj video no hais txog ib qho teeb meem lossis yog nws yog ib qho xov xwm me me nyuam ais yom. Nws kuj tsis tau txhais tias xov xwm tiam sis mas nws yog ib lo lus faj rau peb cov Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no yom, kom peb ho ceev faj txoj kev raug dag thiab. Vim hais tias nim no muaj muaj neeg phem coob coob na yom, muaj muaj neeg phem coob coob, cov neeg dag coob heev li na yom. Ces hnub no kuv yuav los tham txog ib zaj lus rau peb sawv daws tau nrog ceev faj na yom. Peb sawv daws ho tau nrog ceev faj es kom tsis txhob raug dag yom. Ua ntej tshaj plaws kuv yuav tham qhov lus no ces kuv yuav thov tag nrho peb tsoom phooj ywg sawv daws Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no leej twg tau pom kuv zaj video no ces ho thov pab ib nyuag tiv tas rau kuv thiab na yom, ib yam ib nyuag đăng ký lossis ib nyuag nias, ib nyuag tsa taub teg no rau kuv thiab yom. Thiab ho ib nyuag pab đăng ký rau kuv yom, ib nyuag pab nias rau ntawm qhov liab liab na yom, ib nyuag pab nias rau kuv thiab es kuv muaj lus ua nej sawv daws tsaug ntau yom. Ces kuv hnub no kuv hais no ces nws kuj tsis yog ib qho dab tsi vim tias kuv kuj tsis yog ib tug neeg ib txwm tawm xov xwm thiab na yom, kuv kuj tsis yog neeg txawj txawj tham xov xwm thiab ho yuav txawj tham dab tsi thiab. Tiam sis mas hnub no kuv xav hais tias qhov lus no kuv kuj tsis tau hnov leej twg ho yuav muab tham tawm ib zaug rau sawv daws hnov nyob rau saum YouTube no. Txawm hais tias muaj qee tus tej zaum lawv kuj tau tham lawm tiam sis mas kuv ho tsis pom, tej zaum mas kuv ho tsis pom. Ces kuv kuj ho muab tham ntxiv thiab na yom, ces muaj qhov twg ho yog no los sawv daws ho yuav, tsis yog no los kuj cia li vim tias kuv kuj tsuas tham ib qho tshwm sim hais tias kuv tus kheej nws tau ntsib dua los lawm na yom. Kuv yeej tau ntsib dua los lawm ces kuv thiaj li muab tham qhia sawv daws kom ho nrog ceev faj thiab thiaj tsis txhob ntsib txoj kev raug dag thiab yom. Es hnub no los kuj sov sov thiab ces kuv kuj tuav rawv txoj phuam thiab kuv kev tham kev sov hwm thiab ces nej tsis txhob xav li cas na yom. Qhov tiag lub hauv paus yuav pib no ces kuv pib lub hauv paus ces kuv tham me me qhia nej sawv daws na yom. Tham qhia nej hais tias kom sawv daws nrog ceev faj vim hais tias xyoo no thaum lub 5 hlis, xyoo no muaj ib pab neeg uas nws dag na yom, nws dag tuaj ua ib co Facebook tuaj mus dag nyiaj rau saum Facebook na yom, tuaj mus dag cov phooj ywg sawv daws nyob saum Facebook no tej nyiaj. Ces kuv yeej tau ntsib lawm mas yom, thaum lub 5 hlis, kuv muab tham qhia nej tias thaum lub 5 hlis no kuv tau muaj ib tug tib neeg na yom, nws kết bạn tuaj rau kuv na. Nws kết bạn tuaj rau kuv ces kuv kuj txais, kuv nyuam qhuav txais mas nws txawm sau ntawv tuaj rau kuv. Tiam sis mas đầu tiên mas nws sau ib qho tias xin chào, xin chào no mas sau ntawv Nyab Laj nyob yom, sau ntawv Nyab Laj ces đầu tiên ua ntej tshaj ces nws sau ntawv Nyab Laj rau kuv. Ces wb kuj làm quen thiab kuj sib nug sib nug txog li ntawm ko wb kuj tsis tham tsis ntau tiam sis tsuas sib nug me ntsis tej ntawm ko ces nws txawm sau ntau zus ntau zus. Ces hnub tom qab ces nws txawm sau ntau ntau na yom, nws txawm sau ntau ntau tuaj ces nws txawm sau sau ntau ntau li ces sau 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 ntawv Nyab Laj tau peb hnub ces tau ib tuag na yom, tau ib kiab na yom, ces nws sau ntawv Nyab Laj xwb tab sis mas tau ib kiab tom qab na ces nws sau ntawv Hmoob tuaj yom. Tus yog koj nws lub npe nws sau ntawv Meskas xwb ces kuv tsis paub yom, kuv tsis paub ntawv Meskas ces kuv kuj hais tsis tau nws lub npe ntawd. Thiab kuj tau ntev ntev lawm kuv kuj xav tias kuv tsis muab los tham tawm tiam sis mas tau peb hnub no kuv pom tau tias sawv daws kuj raug dag coob coob heev li thiab ces kuv thiaj xav tias kuv muab coj los mus tham qhia sawv daws tsam ib ntsis ho kom sawv daws tsis txhob raug dag ntxiv yom, kom cov tom qab no tsis txhob raug dag ntxiv tsis txhob poob nyiaj na yom. Ces kuv thiaj li yuav tsum tau muab coj los tham na yom, muab coj los tham kom sawv daws nrog ceev faj thiab. Vim hais tias nws tau sau ntawv rau kuv ces tau ib kiab tom qab ko ces nws sau ntawv Hmoob rau kuv yom, sau ntawv Hmoob, sau ntawv Nyab Laj rau kuv yom. Kiab ntej ces nws sau ntawv Nyab Laj yom, sau ntawv Hmoob yom, đầu tiên mas nws sau ntawv Hmoob, đầu tiên mas nws sau ntawv Hmoob os, kuv tsis nco qab lawm. Ua ntej mas nws sau ntawv Hmoob rau kuv, tab ib kiag tom qab mas nws sau ntawv Nyab Laj na yom. Tab sis tus tib neeg ntawd mas tej zaum nws yeej tsis yog neeg teb chaws no thiab nws kuj tsis yog Nyab Laj thiab nws kuj tsis yog Hmoob thiab yom. Nws sau ntawv mas nws tsis sau raws ib yam li peb raws, peb sau es nws yuav sau cov lus nws yuav hais los twg nws yuav hais ib zaj sib raws sib raws li koj lawm. Tus koj nws hais lus ces nws hais ib lo pem ib lo nrad los mus sib txuas na yom. Ces yeej paub tias nws tsis yog Hmoob na yom. Ces tom qab ntawd nws thiaj sau ntawv Nyab Laj tuaj rau kuv, tab sis tej zaum nws kuj tsis yog neeg Nyab Laj vim tias nws sau kuj tsis sib raws ib yam li cov Nyab Laj sau. Nws kuj sau tsis meej li Nyab Laj thiab nws kuj sau tsis sib raws ib yam li Nyab Laj na yom. Ces nws kuj sau sau ntawv rau kuv ces nws txawm hais rau kuv hais tias nws yog ib tug tub rog nyob rau ib lub teb chaws yom, teb chaws Iran los hais Iraq, lub teb chaws no koj yom. Ces kuv kuj tsis paub lus Meskas ces kuv kuj hais tsis meej thiab, tab sis kuv hais no tej zaum nej yuav paub, nej yuav nkag siab txog. Nws hais tias nws yog ib tug tub rog ua hauj lwm, ua tub rog nyob rau lub teb chaws ntawd. Ces lub teb chaws ntawd tab tom kub ntxhov thiab ua tsov rog loj ces nws nyob rau qhov chaw phom sij heev. Thiab nws tus poj niam, ces lawv ua tsov rog ces tus poj niam tuag no ne yom, tus poj niam tuag ces tshuav nws thiab nws tus ntxhais xwb. Nws tau xa ib tug duab rau kuv mas ib tug nyuam ntxhais ces muaj li 12 13 xyoos, mas nws xa tuaj rau kuv mas nws hais rau kuv tias tus ntawd yog nws tus ntxhais na yom. Ces nws hais tias nws tus ntxhais ntawd nyob rau teb chaws ntawd txom nyem thiab nyob rau qhov chaw phom sij heev mas nws tsis xav nyob, mas nws yuav muab nws tus ntxhais xa tuaj nrog kuv nyob, tuaj rau kuv tu no na yom. Tuaj rau kuv tu ces nws yuav xa ib qho me ntsis ntaub ntawv tuaj rau kuv ua ntej, thiab nws xa me me nyiaj tuaj rau kuv ua ntej tso es kuv npaj ua yuav tej ntaub ntawv thiab yuav tsev thiab yuav ua tej thum tus yam twg cia es pab nws coj mus rau tom đại sứ quán Hoa Kỳ na yom. Kom kuv nqa mus, kuv pab nqa cov thum tus koj mus rau tom đại sứ quán mas lawv pab chuyển liu nws cov ntaub ntawv rau tod, ces nws yuav coj nws tus ntxhais tuaj nrog kuv nyob. Es tom qab thaum nws cov hauj lwm tiav ces nws yuav lawv qab tuaj, mas nws tuaj nyob rau teb chaws no mas nws yuav xav tuaj ua ib lub tsev muag khoom rau kuv no yom. Lub tsev muag khoom rau kuv thiab tuaj yuav ib lub tsev rau kuv nyob, thiab nws yuav tuaj ua ib lub quán cà phê li ntawd tej ntawd rau kuv na yom. Ces kuv kuj xav hais tias xyov tes kuv yuav muaj tiag thiab, nws kuj hais li ntawd xwb, kuv kuj xav tias tes muaj tiag los tsis tiag, tab sis tsuas sau ntawv ces kav chaw lam sau no. Kuv kuj xav li ntawd ces kuv kuj nrog nws sau sau ntawv yom, nrog nws sau sau ntawv thiab, tab sis mas tom qab ntawd ces nws txawm hais rau kuv na yom, nws txawm hais rau kuv hais tias yog li ces nws yuav chuyển kom kuv muab kuv cov chaw nyob rau nws na yom, muab chaw nyob thiab muab kuv tus mail, muab kuv lub mail thiab số điện thoại, muab lub Zalo thiab rau nws na yom. Ces nws yuav liu kuv cov thông tin ne, nws yuav xa me ntsis khoom tuaj rau kuv ua ntej no, nws hais li ntawd na yom. Ces kuv thiaj li muab, tiam sis kuv muab kuv lub npe ces kuv muab npe cuav yom, tab sis tus số điện thoại ces nws yog kuv tus tiag tiag, thiab kuv muab kuv qhov chaw nyob rau nws yom. Kuv qhov chaw nyob ces kuv kuj tsis sau hais tias nyob qhov twg thiab, tiam sis mas kuv tsuas yog sau hais tias sau lub huyện xwb na yom. Kuv sau lub huyện thiab lub tỉnh xwb, ho kuv kuj tsis sau hais tias kuv nyob lub zos thiab lub xav twg thiab. Tab sis kuv kuj tsuas yog qhia ntawd xwb, ho kuv kuj tsis muab lub mail rau thiab. Kuv kuj tsis muab mail rau thiab ces kuv muab tus số điện thoại xwb ces kuv tias cia seb nws yuav xa dab tsi, vim hais tias cov yus hnov hnov na yom, hnov cov Hmoob, Hmoob Nplog, Hmoob qhov twg, Hmoob daim tej na yom, lawv kuj hais tias muab yus muaj cov phooj ywg li koj ces nyob teb chaws koj tom Meskas teb na yom, ces lawv kuj xa nyiaj los ces lawv kuj xa tiag tiag thiab. Ces kuv kuj xav tias tej zaum nyaj kuj muaj tej tus phooj ywg lawv kuj siab zoo lawv kuj xa los pub yus thiab tiag. Lawv kuj pom yus lub hoàn cảnh gia đình kuj, yus lub hoàn cảnh gia đình kuj txom txom nyem ces tej zaum ntshe lawv kuj xa los pub yus xwb tiag ces kuv thiaj li muab rau yom. Tab sis tom qab ntawd mas nws thiaj hais rau kuv tias nws, hnub ntawd tsaus ntuj nws txawm hais rau kuv tias hnub no tes kuv yuav chuyển kuv qhov khoom los sai sai, chuyển hàng los sai sai rau koj no. Nws hais li ntawd kuv yuav cố gắng ua kom sai sai rau koj no ces nws thiaj li, hnub ntawd yav tsaus ntuj xwb na yom, yav tsaus ntuj ces nws tau ib daim duab ces nws muaj ib lub vali no yom, ib lub vali mas nws lo sau kuv lub npe rau saud yom, sau lub npe tiam sis kuv yeej sau muab lub npe cuav xwb na yom. Kuv muab lub npe, kuv sau tias Laus Thi Ai no yom. Kuv muab kuv lub npe hais tias Ai, Laus Thi Ai no xwb os. Ces kuv yeej pom nws sau lub npe ntawd rau saum lub vali thiab. muab sau ib daim bill line yom, nws tsum tau ib daim bill line thiab ib yam li bill line mus gửi đồ tom bưu điện yom, tej zaum nej kuj paub lawm. Tsum tau ib daim ntawd xa tuaj rau kuv, ces nws muab tsum tej khoom li ntawd tuaj rau kuv ces kuv kuj pom kuv kuj xav hais tias xyov yog dab tsi, tab sis mas nws hais rau kuv tias nyob rau hauv lub vali no nws muaj 950,000 nyiaj dollar no yom, 950,000 nyiaj dollar nyob rau hauv. Ces nws muab gửi tuaj rau kuv, nws chuyển tuaj, nws chuyển koj tes nws chuyển khẩn cấp xwb, nws chuyển khẩn cấp xwb mas tag kis xwb mas tuaj txog kuv lawm. Mas tuaj txog mas yuav tag kis mas yuav muaj neeg hu xov tooj rau kuv, qhia hướng dẫn, qhia kuv mus ua cov thủ tục txais cov khoom ntawm koj no na yom. Ces thaum ko kuv pib txhawj na yom, pib txhawj tias ui, kuv yuav muaj tiag, cas nws ho yuav xa ntau luaj na. Cov phooj ywg lawv xa rau yus tej zaum ib ob nyuag puas đô tes tej zaum nyaj lawv kuv xa ho 950,000 nyiaj dollar diam no kuv yuav tiag. Kuv kuj xav li ntawd thiab tab sis xav tias tej zaum nws lam hais xwb, tab sis tag kis nyuam qhuav 7 moos los yog 8 moos xwb na yom, ces twb muaj ib tug pog Nyab Laj na yom, hu xov tooj tuaj rau kuv. Hu xov tooj rau kuv mas nws hu tuaj nws hais ncaj qha tias koj puas yog Tsis Ais no rau kuv na, ces kuv hais tias kuv yog kawg no, kuv teb li ntawd yom. Ces kuv teb li ntawd ces nws thiaj tias koj muaj ib qho khoom los txog rau nram no lawm, mas koj muaj ib tug bạn nyob tom nước ngoài mas xa ib qho khoom rau koj, tab sis mas los txog tim sân bay no yom, lawv cov cán bộ hải quan tsis pub peb nqa los, mas yuav kom koj chuyển ib qho nyiaj tuaj, koj gửi ib qho nyiaj tuaj mus ua thủ tục rau lawv mas lawv thiaj chuyển qhov hàng ntawd rau hauv peb công ty, peb nyob hauv công ty ces lawv thiaj chuyển qhov hàng ntawm koj rau hauv công ty. Ces hais li ntawd rau kuv na yom, ces kuv txawm hais tias yuav chuyển npaum li cas nyiaj no mas nws txawm hais tias lawv yuav kom koj chuyển 19 triệu nyiaj no yom, 19 triệu nyiaj, peb teb chaws Nyab Laj tias 19 triệu, lus Nyab Laj tias lawv tias 19 triệu, tab sis lus Hmoob ces lawv tias 19 lab no yom. Kom koj xa 19 lab nyiaj tuaj mus rau tom hải quan lawv mas lawv thiaj muab qhov hàng rau peb gửi rau koj. Mas hnub no yav chiều mus qhov hàng los txog koj no yom, hnub no yav yuav tsaus ntuj ces los txog koj lawm. Hais li rau kuv ces kuv txawm hais tias, ub, kuv twb tsis muaj nyiaj li, kuv yuav xa li cas? Kuv tsis muaj nyiaj, kuv yuav muaj nyiaj xa na ntau luaj koj. Es raws li kuv txais mas tej khoom txawm yuav txawv teb chaws thiab qhov twg los, los txog ntawm yus tes ces yus mam li, khoom los txog tes tus yus mam li them nyiaj xwb ne, ua cas khoom twb los tsis tau txog txawm siv kom them nyiaj no mas lawv hais tias, vim hais tias nyob rau hauv koj qhov khoom nws muaj, nyob hauv koj qhov hàng ntawd nws muaj khoom tseem ceeb no na yom, muaj khoom tseem ceeb nyob hauv mas trị giá qhov hàng koj rất là cao nên là lawv đề xuất qhov nyiaj koj ntau ntau heev mas lawv thiaj pub yus nqa, hais ntawd na yom. Ces hais ntawd rau kuv ces tom qab ntawd txawm muaj ib tug phooj ywg hu rau kuv thiab na yom, ces nws txawm hais rau kuv tias kuv nrog leej twg tham. Ces kuv thiaj li hais rau tus phooj ywg ntawd tias, kuv thiaj piav qhov ntawd qhia kuv tus phooj ywg ntawd na yom. Ces phooj ywg ntawd thiaj hais rau kuv tias, yog li ntawd no koj nug seb puas muaj tiag, yog tias muaj tiag tiag no kuv mam pab koj yom no rau kuv na yom. Ces kuv txawm tias, seb koj puas pab os, yog koj kam pab tiag tiag no ces kuv kuj nug no tias muaj tiag no kuv pab koj seb puas muaj tiag yom, yog ntau npaum li koj diam no, tej zaum mas zaum no wb yuav nplua nuj na yom. Nws hais li ntawd thiab yom, zaum no mas peb yuav nplua nuj na. Yog tias npaum li koj yus 19 triệu nyiaj xwb nws nyiam tau npaum li ntawd no, thaum ntawd koj mas yus kuj tsis tau paub hais tias yog dag los yog tiag thiab na yom. Ces yeej tsis tau paub dab tsi, ces yeej tsis tau paub ib qho xov xwm dab tsi tawm qhia txog tej qhov zoo li no thiab ces yus kuj tsis paub. Ces thaum ntawd koj yus kuj yeej xav hais tias yog hais tias muaj tiag no tej zaum ntshe yuav nplua nuj tiag tiag no no. Thaum koj txawm yuav yog leej twg los yeej xav li ntawd. Yog cov neeg uas tsis tau paub na yom, nws tsis yog riêng kuv na yom, kuv yeej hais tiag tiag hais tias nws tsis yog riêng kuv, txawm yuav yog leej twg los yeej xav ib yam li yom. Leej twg los yeej xav tias zaum no mas ntshe yus mas ntshe yuav nplua nuj li no yom, yus yuav nplua nuj tshaj plaws li. Thaum koj mas kuv yeej xav li ntawd, kuv xav li mas ib ntsis mas kuv txawm xav tias twb tsis muaj nyiaj ces kav chawj cas xa khoom es tseem kom yuav nqa nyiaj mus xa nyuj rau thiab khoom khi los thiab no ces kav chawb. Kuv txawm xav li ntawd tsis muaj nyab ces kav liam yus tseem ua zog xwb thiab kuv xav ntawd ces kuv kuj tsis quav ntsej yog kuv tias ib chim tav su seb kuv puas nrhiav tau nyiaj tso kuv mam li xa tuaj, tsis tau no ces kav liam, tsis tau no ces nej kom lawv nkwm qhov has tuaj txog kuv mam li them no. Kuv txawm hais li ntawd rau ces kuv tsis xa nyiaj no yom ces ib ntsis ces lawv rov qab hu loo tuaj hais tias thaum twb 9 xya yom, 9 moos no yom, 9 moos ntau yuav luag tav su no yom, ces rov qab hu loo xov tooj tuaj no yom, lawv rov qab hu xov tooj tuaj. Lawv rov qab hu xov tooj tuaj hais rau kuv hais tias kuv puas tau npaj tau nyiaj xa, yog tsis tau ces lawv yuav xa qhov khoom rov qab hais ntawd rau kuv ces kuv tias kuv twb tsis muaj nyiaj li es no tag ces lawv txawm kom kuv mus qiv mus txais no yom. Kuv mus qiv thiab mus txais lawm kuv tej phooj ywg leej twg muaj no ces kom kuv mus qiv xa rau lawv. Ces tag ces kuv txawm xav tias xyov puas muaj tiag ni no ces kuv thiaj li hu xov tooj rau kuv niam na yom. Hu xov tooj rau kuv niam tias kuv niam, muaj ib tug phooj ywg nyob txawv teb chaws, muaj ib tug neeg hais tias neeg Meskas no nyob txawv teb chaws, nws hais rau kuv tias nws xa ib qho khoom rau kuv mas nyob rau hauv mas muaj 950 txhiab nyiaj dollar nyob hauv no hos. Tab sis mas nws yuav kom kuv xa, lawv hais tias nkwm tuaj txog, tuaj txog rau peb teb chaws lawm mas yuav kom mus nqa, tab sis mas yuav kom nkwm 19 txhiab nyiaj mus rau lawv mas lawv thiaj nkwm qhov has koj los. Kuv hais ntawd rau kuv niam yom, ces kuv niam txawm hais rau kuv tias tsum na, vim tias kuv niam kuj yog ib tug neeg uas nws kuj nkag siab txog tej no, nws kuj thoob kev xav thiab na yom, ces kuv niam kuj tsis yog ib tug neeg uas ntseeg luag tej dab yooj yim. Kuv niam mas yam twg uas kuv niam pom kiag ntawm ob txhais tes lawm hais tias yus pom kiag ntawm qhov muag thiab yus ob txhais tes ua tawm lawm hais tias nws yeej tau nyiaj tiag tiag thiab tau dab tsi tiag ces kuv niam thiaj pub peb ua yom. Tsis tau ces kuv niam tsis pub peb ua ib zaug li os. Ces kuv niam thiaj hais kuv tias tsum na, tej koj dag xwb na. Tej khoom koj yog tias lawv xa rau yus na, lawv xa txog yus, yus pom qhov khoom lawm hais tias tsis txav nyiaj npaum li cas no ces yus mam li muab, yus mam li them, ho yog tseem kom yus xa nyiaj mus ua ntej khoom mam li los ces tsum tsis txhob xa. Kuv niam hais li ntawd rau kuv, qhov koj tej, koj tej lawv dag xwb no ces kuv txawm tso tseg na yom. Ces kuv cia tso tseg tias nyob ib ntsis kuv thiaj rov qab xav tias kuv sim nug tus thib ob thiab seb yom. Kuv nug tus ob thiab seb nws xav li cas ua ntej thaum yuav quyết định thiab yuav npom yus qhov quyết định ko yom, thaum yuav tso yus txoj kev cia siab ko cia, thiab thaum yus ho yuav ua mus zoo li cas yom. Ces yuav tsum nug kom tseeb tseeb thiab yuav tsum xav tseeb tseeb, nug kom tseeb tseeb hab puas muaj tiag, nws zoo li cas no ces kuv mam li txiav txim siab na yom. Kuv ho yuav ua mus thiab kuv ho yuav thim rov qab los kom mam txiav txim siab nws thiaj tsis yuam kev rau kuv tus kheej. Kuv yeej xav li ntawd yom, kuv xav li ntawd ces kuv thiaj li hu ib zaug xov tooj mus nug kuv tus tij laug thiab yom. Kuv thiaj hu ib tsab xov tooj nug kuv tus tij laug thiab ces kuv kuj hais ib yam li ntawd rau kuv tus tij laug ces kuv tus tij laug kuj teb kuv hais tias, ua yog tsum tias koj dag xwb tsis muaj tiag li. Tej ntawd koj yog tseem kom yus xa nyiaj npaum koj mus thiab mas yeej dag kiag xwb, koj twb tau pom koj qhov khoom zoo li cas ces tsum tsis txhob xa, kav liam tej koj, tej zaum lawv dag xwb tsis muaj tiag li. Txawm hais li ntawd rau kuv thiab na yom. Ces kuv txawm tso tseg thiab yom, tso tseg thiab ib ntsis tias kuv thiaj xav xav tsis thiaj tias rov qab hu rau tus thib peb thiab seb yom. Kuv rov qab nug tus peb thiab seb, kuv nug tag nrho kuv ib co neeg yus ntseeg siab tshaj plaws seb lawv hais cas rau yus yom. Ces ua ntej thaum yuav ua ib qho lwm loj ces yuav tsum nug kom tseeb tseeb thiab xav kom txhij txhij txhua thiab tso yom. Yus xav kom thoob kom yog yog thiab yus mam li ua vim tias nws tsis yog, qhov ntawd ko nws tsis yog ib qho teeb meem me me yom, nws yog ib qho teeb meem loj loj, nws yog ib qho lwm loj ces yuav tsum txiav txim siab kom zoo yus mam li ua ne yom. Ces kuv yeej xav zoo lawm kuv thiaj xav hais tias kuv nug tus peb thiab seb lawv teb kuv li cas thiab tso no ces kuv thiaj li nug tus peb no yom, kuv nug kuv ib tug niam laus, nws kuj nrog kuv ua ke zoo thiab yom. Ces nws kuj tsis yog ib tug neeg ruam thiab nws kuj yog ib tug neeg kuj nkag siab txog txhua yam thiab ne yom. Ces kuv thiaj li nug nws ces kuv thiaj tham li ntawd qhia nws ces nws thiaj hais rau kuv tias, ub, em, tej koj ces dag xwb os, tsis muaj tiag li os, koj txhob cia siab, qhov koj kuv twb tsum dua los lawm os. Thiaj hais ntawd yom, kuv tias koj tsum dua yam koj tsis qhia kuv na. Kuv kuj tsum dua thiab, kuv twb tau muaj tus sau ntawv tuaj hais li rau kuv lawm thiab. Tiam sis mas kuv kuj muaj cov phooj ywg lawv kuj paub lawv kuj qhia kuv lawm thiab. Thiab kuv kuj tsis tau xa nyiaj mus rau thiab ces kuv tsis tau poob nyiaj dab tsi ces kuv thiaj tsis tham no, nws hais li ntawd. Nws thiaj teb kuv li ntawd ces Tej ntawd koj yeej tsis muaj tiag li na, koj xav zoo mas yom. Muaj ntau ntau tus yog koj cia seb leej twg txais cov tin nhắn ntawd koj kom xa tuaj cov tin nhắn sau ib yam nkaus xwb, nws yeej tsis sib txawv ne yom. Nws sau rau koj nws sau li tiam sis mas lwm tus kuj txais tau cov tin nhắn no koj txais thiab yom. Ces yeej lawv sau ib phab ib phab ne yom, lawv sau rau yus, lawv tsis, yus sau ntawv ne yom, peb sau ntawv mas peb sau, yus sau ib kab hais ib lo tag mas lawv mam li tus tod sau ib kab tau hais ib lo tas yus rov qab teb mas yus sib teb sib teb koj ntau ntau tab sis cov neeg koj mas yus txawm teb ib lo me me xwb tab sis mas lawv sau ib phab tuaj yus yom. Lawv sau rau yus mas peev xwm sau tag ib phab ib phab ntawd ne yom. Sau tag ib phab ib phab li ko mas sau ntau tshaj plaws yom. Mas yus yuav nyeem li cov ntawd ko mas yuav tsum nyeem tag li 1 nas this na yom. Yus nyeem 1 nas this mus thiaj nyeem tag li phab ntawd ko na yom. Ces nyeem tag li ib ob nas this ko na, nws sau ntau heev li na yom. Ces kuv tus niam laus thiaj tias puas yog hais tias lawv sau ntawv rau koj mas lawv sau ntau heev li? Kuv tias yog kawg, sau ntau kawg. Ces laus thiaj tias, kuv tus niam laus thiaj hais rau kuv tias yog li mas kuv paub lawm, dag xwb tsis muaj tiag na. Hais ntawd rau kuv ces kuv thiaj li txiav txim siab hlo na yom. Txiav txim siab hlo tias tej zaum yog dag xwb tiag tiag no na yom. Txiav txim siab hlo kuv thiaj tso plhuav cia, kuv thiaj tsis quav ntsej na yom. Kuv thiaj hais rau kuv tus phooj ywg ntawd tias, tej zaum wb txhob ua qhov hauj lwm ntawd, tej zaum nws tsis muaj tiag, tej zaum dag xwb, wb txhob ua kav liam no. Mas kuv thiaj hais li ntawd rau nws ces thiaj tias yog li ces kav liam. Hais ntawd rau kuv ces wb thiaj cia li na yom. Thiaj cia li ces thiaj tso tseg lawm. Ces kuv thiaj li muab tham li no qhia rau nej, vim tias ua li ko tag hnub ntawm ko tshuav ntsis thiab yom. Ces wb thiaj tso tseg ces lawv rov qab tib tug, tus hnub ntawd yav yuav tsaus ntuj yav chiaus yog 2 sij ne yom. Yav hnub qaij ntawd 2 sij ntawd ces tus pog ntawd rov qab xov tooj rau kuv tias koj puas npaj tau nyiaj no mas kuv hais tias koj puas yuav chuyển nyiaj tuaj, tsis chuyển mas peb xa cov nyiaj ntawd rov qab no. Ces thaum koj tus yawg nyob tom, tus yawg Meskas ko na yom, rov qab nhắn tin tuaj rau kuv ne yom, koj puas tau giải quyết tau qhov hauj lwm ntawd li cas? Koj puas nrhiav tau nyiaj tuaj mus nqa kuv qhov khoom? Vim tias kuv tsis xav kom lawv muab liu ntev rau nram tshav nyab hoom na yom, thiab kuv tsis xav kom lawv qhib kuv qhov khoom ntawd rau tom tshav nyab hoom tom tshav dav hlau. Tsis xav kom lawv muab qhov khoom qhib rau tod vim tias nws muaj khoom tseem ceeb heev nyob rau hauv. Kuv qhov khoom ntawd nws tseem ceeb heev thiab kuv muaj ib co thủ tục tài liệu ntau ntau nyob rau hauv mas kuv tsis xav kom lawv pom. Hais li ntawd rau kuv na yom, ces kuv thiaj li hais rau tias, Ob, tij laug, kuv twb tsis muaj nyiaj li os, ntshe kuv xa tsis tau, muab koj qhov khoom xa rov qab rau koj xwb yom. No ces nws tias, Ob, koj kuv nqa nrhiav kom tau, koj kuv nrhiav kom tau nyiaj, koj siv nrhiav kom tau nyiaj tuaj mus nqa kom tau xwb, kuv yeej tsis xav liu kuv qhov, kom lawv zwm kuv qhov khoom ntev ntev nyob rau tom tshav dav hlau no yom, tom sân bay. Hais li ntawd rau kuv na yom, ces kuv thiaj li xav tsis yim na yom, xav tsis yim ces kuv thiaj sau ib qho ntawv rau kuv cov phooj ywg saum Facebook hais tias, nej leej twg muaj duab, muaj tej daim duab uas nyiaj ntau ntau no thov nej xa ib daim rau kuv yom no ces muaj ib tug phooj ywg txawm xa kiag tau ib daim duab nyiaj ntau ntau rau kuv na yom. Hnub ntawd kuv xav tsis yim tias kuv muab niag yawg ntawd zes na yom, ces lawv muab yus dag li ko ces yus yuav nrhiav tsis yim coj los mus pauj rov qab na yom. Kuv chim chim thiab kuv npau taws thiab kuv ho xav ib qho tias nws yeej yog ib qho kev ua si lom zem rau kuv thiab. Kuv thiaj li muab daim duab ntawd xa mus rau tus yawg na yom. Hnub uas tus pog ntawd nws hu điện rau kuv, thaum tag kis ko tus yawg ntawd pog hu xov tooj rau kuv, tus pog Nyab Laj ko, nws gửi tau ib tug số tài khoản ngân hàng rau kuv na yom. Thiab tab sis mas kuv kuj tsis quav ntsej na yom, ces niag kuv hnub ntawd kuv txawm xa daim duab ntawd mus rau tus yawg ntawd tias, Tij laug, yog tias koj hlub kuv tiag no ces kuv twb tsis muaj nyiaj kiag, kuv ua zog xwb. Kuv ua zog xwb es kuv twb tsis muaj phooj ywg li, vim hais tias kuv nyob los kuv txom txom nyem li, kuv twb tsis muaj nyiaj li es yog kuv twb mus nqa tsis tau qhov khoom ntawd kiag hlo es kuv yuav ua li cas na? Es kuv nyob ntawm teb chaws no los kuv txais nuj nqis ntau ntau li, kuv twb them tsis tau tag hnub es tsis muaj leej twg kam pab kuv txais li os. Kuv txawm dag li no rau na yom, ces nws tias, Es txawm thov kiag koj cov phooj ywg ib tug txawm pab kiag koj es thaum twg koj txais tau qhov khoom ntawd ces koj yeej yuav them tau rov qab rau lawv xwb, ces koj txais kom tau no. Ces kuv ib ntsis zoo loo ces kuv txawm muab daim duab ntawd xa kiag rau nws na yom. Kuv ces hais rau tias, Tij laug, Es kuv twb xa tsis tau nyiaj li es kuv hu xov tooj mus txais kuv cov phooj ywg ces lawv xa daim duab no tuaj rau kuv xwb. Es hais tias lawv txais rau kuv lawm no, kuv tsuas txais tau npaum no xwb, kuv tsuas txais tau qhov zoo li no xwb. Txais tau npaum no xwb es kuv twb tsis paub tias kuv xa tau li cas rau lawv ces kuv muab xa rau koj es koj pab xa rau lawv yom. Kuv muab ua li ntawd rau na yom. Kuv ua li ntawd rau ces nws txawm tias, Ub, es koj ua dab tsi li no es koj xa dab tsi cas kuv tsis nkag siab kiag li, yog ua li cas? No tag mas thiaj sawv hais tias, Puas yog tias koj tab tom tsis ua es kuv xwb no na yom? Koj tab tom tsis ua es kuv xwb no mas kuv thiaj hais tias, Tsis yog na, vim tias kuv yeej tsis txawj xa tiag tiag li ho, kuv yeej tsis paub tias yuav xa qhov twg thiaj txog, thiab kuv yeej tsis paub tias yuav txais cas vim tias kuv mus txais kuv cov phooj ywg mas lawv tsuas xa li no rau kuv xwb ces kuv kuj tsuas paub xa li no rau koj xwb na yom. Ces kuv txawm muab tus yawg ntawd ua li ntawd na yom, ces nws txawm hais tias, Kuv thov koj tiag tiag, koj txhob ua si li koj, kuv qhov khoom yog khoom tseem ceeb tiag tiag li, es thov kom koj nqa kom tau, koj mus nqa kom tau qhov khoom ntawd los na yom. Hais ntawd rau kuv ces kuv cia tiag tiag li ho no ces kuv cia, tus phooj ywg ntawd mas nws xa tau ib co duab nyiaj ntau ntau rau kuv ces kuv thiaj li muab cov niag, kuv thiaj tshawb ib daim nyiaj ntau zog thiab kuv xa rau, Tij laug, yog li npaum no puas tau txaus? Kuv rov qab xaib qhov ntawd yom. Kuv thiaj rov qab xaib qho li ntawd mus rau ces no, xa ib daim ntxiv yom, xa ib daim ntxiv ib daim duab lawv thaij cov nyiaj ntau ib tshooj ntau na yom. Ces kuv thiaj muab xa rau tias, Tij laug, yog li npaum no puas tau txaus? Yog tias txaus no koj txawm kom lawv xa kiag kuv qhov khoom tuaj lais. Vim tias kuv tsis paub xa, nws tias, Tsis yog kuv kom koj xa li no na, kuv kom koj xa mus hauv tais khuam nkaj has na no yom. Ces kuv tias, Es tais khuam nkaj has zoo li cas kuv twb tau pom na yom, kuv dag ntawd thiab yom. Kuv twb tsis tau pom na, es nws zoo li cas kuv? Es nws muaj ib tug xauv tais khuam nkaj has na, kuv mam kom lawv nqwis, lawv twb nqwis tus xauv tais khuam rau koj ne no. Kuv tias, Kuv yeej tsis paub xauv tais khuam zoo li cas kiag li, kuv tsis paub tias nqwis li cas. Kuv kuj dag ntawd rau na yom. Kuv cia dag ntawd rau tias kuv yeej tsis paub kiag li, thov koj pab nqwis xwb no, kuv txawm ua li ntawd na yom. Ces tus yawg ntawd ces hais tias, Koj txhob ua li ntawd, hais tiag tiag li no ces kuv cia li muab hu mus rau na yom, muab hu rau mas kuv pom nws nyob qhov chaw tsaus tsaus ntuj tab sis mas yeej pom ib tug neeg Mis Kas na yom. Ces nws kuj hais lus Mis Kas kuv yeej tsis paub tab kuv cia tso tseg na yom. Ces kuv tsis paub tias kuv rov qab mus tua na yom, ces kuv txawm hais rau tias, Ob, tij laug, yog li ces kuv twb tsis paub xa li, koj hais rau lawv tias kom lawv muab qhov khoom khaws zoo cia kuv mam li mus nqa na yom, kuv mam li mus nqa tsis tiab na yom, kuv mam li xa nqa qhov nyiaj ntawd mus cev kiag rau lawv, kuv mus kom kuv pom kuv qhov khoom lawm kuv mam li cev kiag kuv qhov khoom rau lawv, kuv mam cev kiag nyiaj rau lawv ces kuv nqa kiag kuv qhov khoom los na yom. No kuv hais li ntawd rau na yom, ces nws txawm hais rau tias, Ub, tsis tau, koj yuav tuaj mus vim tias deb dhau lawm, deb dhau nyob puag nram ub lawm, nws deb dhau koj tuaj tsis tau. Es yog koj kwv xa nyiaj tuaj ces lawv mam li xa rau koj xwb, lawv yeej muaj lawv neeg xa ti koj tsev, hais ntawd kuv na yom. Ces kuv cia li hais rau tias, Ab, vim tias kuv twb tsis muaj nyiaj xa ne, es kuv twb tsis paub tias kuv yuav xa qhov twg mus thiab no ne, es kuv cov nyiaj lawv muab npaum no rau kuv, lawv muab zoo li no rau kuv xwb es kuv twb tsis paub, kuv mam li nqa mus, kuv mam mus nqa, hais ntawd. Ces kuv cia hais li ntawd na yom, ces ib tsam ces kuv txawm hais tias, Ab tij laug, yog li cov khoom ntawd vim tias kuv laus no kuv tsis tau pom ib qho nyiaj ntau kiag, yog tias koj muab nyiaj ntau npaum ntawd rau kuv diam no ntshe kuv tsis tau luag, kuv mus nqa tau no ntshe kuv kuj tsis tau luag. Koj cia kuv mam li hais lawv ib ob tug cán bộ công an rau kuv mus nqa yom, kuv hais ntawd yom. Kuv mam hais lawv ib ob tug cán bộ công an rau kuv mus nqa, es kuv mam mus them kiag nyiaj rau lawv, kuv kom lawv bảo vệ kuv puag nrad los yom. Ib ob tug công an mus bảo vệ kuv qhov pob nyiaj ntawd nram ub los, es kuv mam coj lawv nrog kuv mus na yom. Es koj nug seb qhov khoom ntawd nyob rau qhov twg no, kuv txawm zuam, kuv txawm dag ntawd yom. Kuv txawm hais li ntawd ces ntshe nws txawm paub hais tias kuv khwv tswv yim dag lawm yom, hais tias kuv paub lawm na yom. Ntshe nws txawm xav tias kuv paub lawm ces nws txawm hais ua hais no, Ub, tsis tau, kuv qhov khoom no mas khoom tseem ceeb, kuv tsis xav kom koj pub leej twg paub kiag li, nws yog ib qhov khoom thov kom koj pab bí mật rau kuv thiab, hais li rau kuv na yom. Ces kuv tias, Vim hais tias qhov khoom ntawd nws tseem ceeb dhau mas kuv thiaj thov công an nrog kuv tuaj, kuv hais ntawd rau na yom. Ces kuv kwv muab ua li koj ces thaum sau ntawv rau kuv ko mas nws yog ib tug, tej zaum nws yog neeg Meskas tiag tiag, nws sau ntawv mas nws sau tsis sib raws ib yam kuv hais, tab mas tom qab ntawd mas muaj ib tug mas ntshe tej zaum yog neeg Nyab Laj na yom, mas lawv koom Facebook ua ke na yom. Muaj ib tug ntshe txawm Nyab Laj mas nws txawm sau ib co ntawv tuaj cem kuv na yom, sau ib co ntawv tuaj cem kuv hais tias, es koj tsis yuav kuv cov khoom tiag tiag ua cas koj ho yuav kom kuv xa tuaj? Koj ho yuav lees hais tias kom kuv xa tuaj, es kuv xa tuaj txog no ces koj hais li ntawd. Cov nyav tis tom qab tuaj ntawd mas tej uas yog Nyab Laj teb chaws no yom, lawv sau yog yog lawv sau raws raws lus na yom, sau lus sib sib raws sau yog yog sau đúng đúng văn bản na yom. Ces sau tuaj cem kuv li ntawd mas kuv txawm teb tias, ob, koj xa tuaj koj niam hais rau kuv tias nws tag npaum ntawd nyiaj no. Kuv xav tias ntshe tau dawb, kuv txawm hais ntawd rau ces kuv cia muab lub Facebook tsam na yom. Kuv muab lub Facebook tsam lawm ces nws txawm nyav tis tom Zalo tuaj na yom. Tej zaum nws mus qhib kuv tus số điện thoại mas nws pom kuv lub Zalo na yom. Txawm nyav tis tom Zalo tuaj ces nws txawm hais tias, yog vim li cas koj thiaj tsam kuv lub Facebook no? Mas kuv tias, puas yog hais tias kuv tseem tsis tau hu koom aj tuaj ntsib nej es ua nej thiaj li tseem sib nrhiav kuv puas yog na? Ua zoo tsam ib ntsis ces kuv npauv tau koom aj ces nej cov koob nkaag kuaj tag nrho na no ces kuv muab lub Zalo tsam kiag li thiab ces kuv cia tso tseg ntawd ces kuv kuj tsis quav ntsej lawm. Tiam sis mas tom qab ntawd kuv thiaj muab cov tin nhắn ntawm koj đăng rau saum Facebook na yom. Kuv thiaj muab coj los mus tso rau saum Facebook ces thiaj muaj ntau ntau tug los hais rau kuv tias, ces kuv thiaj muab cov neeg ntawd đăng rau saum Facebook ces thiaj muaj ib co phooj ywg lawv thiaj teb hauv na yom. Ob, twb yog tias koj mus kev ceev faj zoo tsis koj tias koj twb raug dag lawm. Muaj ib tug tij laug hais tias nyob rau qhov twg no yom, thiaj teb tias kuv muaj ib tug muam nws twb raug dag tag 18 triệu. Nws teb ntawd yom, nws twb poob tag 18 triệu. Cov koj yeej dag xwb tiag tiag, cov neeg koj yuav tsum tau ceev faj no mas. Tau hnub tom qab kuv txawm pom muaj ib tug tij laug mas txawm sau ib co tin nhắn cem saum Facebook thiab yom, hais tias muaj neeg tau dag nws ib tug tsauv los ib tug muam li cas thiab no ne yom, tag 22 triệu thiab yom. Ces thaum ntawd tag lawm ces kuv twb xav hais tias kuv kav liam, yus twb tsis poob nyiaj ces kav liam tso kav chawj no thiab, tab sis mas tau peb hnub no kuv thiaj xav hais tias kuv muab tham. Yog tias yus tsis muab tham ces ntshe yuav muaj ntau tug lawv yuav raug, lawv yuav rov qab raug dag zoo yam li thiab. Tsam muaj tej tug lawv tsis ceev faj ces lawv poob nyiaj no yom. Yog tias muaj kev ceev faj lawm ces tej zaum yuav tsis poob nyiaj thiab. Yuav tsum tau muab tham ua ntej kom sawv daws pom, sawv daws ho ceev faj es thiaj tsis poob nyiaj na yom. Ceev faj es thiaj li tsis poob nyiaj, muaj kev ceev faj thiab. Peb neeg nyob ces yuav tsum tau muaj kev ceev faj, tsis txhob tias yuav mus ntseeg lwm tus yooj yim thiab yuav lam nyob lam xa nyiaj mus rau lwm tus na yom. Yog yus muab xa nyiaj mus li ntawd ces yuav raug dag yom, vim tias yog yus twb tsis muaj nyiaj, tus muaj tias tsis ua cas, tiam sis tus pluag ces yus twb muaj me me xwb los yus tseem muab xa mus li ko ces tseem tag nrho ces yus haj yam pluag ntxiv na yom. Yus haj yam pluag ntxiv heev ces sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab tsis txhob mus ntseeg tej qhov zoo li ntawd. Peb yuav yuav khoom dab tsi no los yuav tsum yog lawv xa tuaj rau hauv ngân hàng koj mus nqa tau nyiaj tiag tiag yus mam yuav, ho yog tias lawv ho yuav xa khoom no los lawv xa khoom tuaj txog ntawm yus tes yus mam li them nyiaj. Tsis txhob lam tau lam xa nyiaj mus ua ntej zoo li ntawd, muab tej nyiaj mus tso li ntawd ces yus yuav raug dag li ntawd na yom. Ces hnub no kuv thiaj li muab tham li no qhia rau sawv daws, es sawv daws yuav tsum tau nrog ceev faj thiab. Es kuv tsuas tham npaum ib yam li no xwb na yom. Kuv tham li no xwb es thov kom nej sawv daws tau hnov lawm los nrog ceev faj es tsis txhob raug dag lawm. Es kuv lus ces tsuas muaj li xwb, es yog tias kuv ho kuj tsis txawj tham thiab tias kuv kuj tsuas tham li no xwb, yog tias qhov twg yog no los sawv daws ho yuav ho kawm xyaum tsis txhob mus ntseeg, ho yog tias qhov twg ho tsis yog no los sawv daws ho ib nyuag zam txim rau kuv thiab yom, ho zam dua txim rau kuv thiab, ho yog kuv ho tham tsis txhua no los leej twg ho pab ib nyuag nkoj ib rau kuv thiab yom. Es nyob zoo na, lwm hnub seb ho muaj li cas no ces kuv mam li ho tham dua qhia rau nej paub yom.